Ng'aki baba? Tata gaki gwankwana na ogonkwania gwoka. Ye? Nki eki bono ogontebia tata gaki? Inche nabwate amang'ana amabe gaki, buna ore omuya iga. Ye? Monto toiyo? Iga neri oh, neri mama oyo nagachi nomuya nomoira nyomba takoga eh. Tingokorera nong'ancha pi, tokorera pi, inki? Eh? Yaani ng'a bakari ribubu richa rinkane, tiga tata aeke, mama, inche inche, twanchane. Baby, Baby. gaki bono. Mbuya. Mbuya ore baba. Mbuya. Eng'ina ore omuya ngwanchete. Okwankanyorire mono? Mono. Eh. Oyo ng'aki. Kane egesagane kegokwana kwaye ngogonsumbua Aye igaa. tata. Chare Rende mono ritingo riancha pi. Rende mono ogosana. Okondoka richara. Aye ne richara. Bono naende nagotebia origie abanto Bono b'ekerasi buna kiao. ore iga ningwanche. Genda origie abang'ina baria bakonyechaga moino aria, genda orore ng'aki orabakonye. Yaani asumbue igaa nkonya gwekora chisaini iga abwo. Omwana oyo nomomino netuki. Nonyare, Nkomotigera ng'a nonyare bono. ebei, Momorosie nonyare. etuki, nomorosie etuki. Nonyare. Ebikote abegete ebinto ebi obegete ebi gose mbiri biakwe. Biebafu. Bono omanye kondama inche tata gaki kende nkeiyo. Esimba tiangotebi ng'a rigia abanto b'ekerasi kiago, aye tagochi ase okoguna okogoro. Naende nagokania egento kemara mange sana. Ng'a bono edaika ngambe nere aye buna ntagete. Baby twende tiga Aye baba, richara eri. Ah, tiga omonto gokuna obwate bunchafu. chindero mpaka emioro. Edaika otagete eyemo. Bunchafu are twende baby. Edaika otagete eyemo. Tata gaki makumba tokoira abana bonsi pi ekanyoro eke. Tata gaki etari fair. Eke iga bono tingwancha pi. Mungu moja ngogosoera kera ase. Nki eke bono ogonkori? Ah, nche bwana, keigo omwana oyio.